Inniu is scoil Victoria tá daltaí rang sé ag géirí burt na hawa chomhairle na scoile, agus tá sé ar aontainna an próisis a lantar chun teachtaí dála a hawa in éireann a leanúnt. Ach, cé hiad na hiarrthóirí, agus céirt bhhála ó bhaint amach. Especially agus bhlam sa park pelle chuigáil is cool na scoile mar níléon park pelle Katelyn chun pellghailach a imrte níléon cool agus postaí ein. Is mis mirtí agus bhlam sa Holidair de lún tuirt pas obair bailile go duine atá duna sásta rang. De híine úd bhain sa mí achtarí speisialtóiríonna ar nús commartas sacr nó rudí mar sin. Is mis marad agus bhrálam de meach siúmra faoi leas na scoil le haid álín agus cardíocht chumá le clufií an físetá na tíomhhaint an siúmra bhach paint paper data agus scúbanna agus ar a tíbheile bhach pool table, ping pong, lego agus clufií eile freisin. Is mis Victor agus bhrálam cafeteria chuir sa hán scoile le bí agus doch na úr or san daltaí agus bé glórbín si agus báird go daltaí lug. Tá póstéir á grocha ag na hiarrthóirí ar fud na scoile chun daoine is spreaga chun vóta chaitheamh ar a son. Chomá lei sin tá siad ag leirt leis na daoine eile sa rang ag géirí chuirnúil dómh go deochadh feabhas ar an scoil dá dabhfaí iad, cuairt ar stochracht nó canvasáil ar seo. Tás agin cé na hiarrthóirí inis agus na sprachanna atá acu. A tá se an am do na deltaí scoile na bhótaí a chaitheamh chun an t-Olltoghchán ar chomhairle na scoile a líonú. Beidh na deltaí ag chur eibhir a hín in aice leis an hiarrthóir a bear lá. Gentar na bhótaí seo a chomhairmh le fáil amach acu a talamh a tofa. Sé seo na scolarí ag chur an déanlachas a bhéim. Níl cead a ag daoine thar ort bíon na jig d'aois fáta a chaitheamh sa tír seo. A has léir ggóil na deltaí ag bhfuil neart cleartú inniu. Bhí sé go máil sónú bé man ní sinna bé man an dhéanana. Is le tá sam chuí le dhéanana inis. sé tábhachtach mar go mé na múntaí géisteachling le go le ráin. Háine selum golóir marall ní hin rudaí rilí mé an gasú de duine, so spáin se seo chuin cecha a dhéine, nuair a mé múd ní sinne so nuair a mé múd géráideanna. Ceapún go cleachtú má é seo gon tochaí. Bhíar gohach cadach go bótáil san Olltoghchán mar ggóil is muointe difriúla ag na gasú na na daoine fásta agus bíonn siad géireadaí difriúla. Ní chéic go gasar bheith vótáil san Olltoghchán mar tás ag daoine fásta na daoine níos mú ná na gasar. Well, tá gach bhóta caite inis. Agus beidh na scolarí ar fád ag fanartar na tarthaí a ad agus a ten comhairmh ar siúl. Tá na vótaí caite ag rang sé agus in níis a churfar tús leis an ggóramh. Beidh an bua ag an mirt iarrthóirí a bhaightar an méid is mó vótaí. Tá na bhótaí cuairt agus an hiad siach an brúte ag Victor. Agus tá an darna siar an búta ag Lily. Maithí me ansástanis agus bháil an buchas leachta le cholacha na thug vótaghchán agus tá me súil go mé man an scoilíonna níos fearr nátá sé inis agus. Tá mé moch má ansás chrúma agus gur maid as 8 gataí na bhótarm agus tásúram go tuach na taftaí iirisme lidana. Bhuain na daltaí úsáid as abhótaí chun na daoine seo a hawa ar chomhairle na scoile, agus beidh an deis ag daoine fásta na hhéir an abhótaí a úsáid chun seachtaí dála a hawa dé híanamh. Caitlin Hayes, Nuacht Cúla4, Scoil Victoria, Cúntaí na Gaillimhe.